Vjerujem da je utakmica bila zanimljiva gledateljima, prije svega nama trenerima na klubi baš i nije, obzirom da se rezultat kretao od +1 do -1. Evo, na kraju smo mi malo više sreće imali i pobjedili. Imali smo utakmicu s ekipom KTC-a iz Križevaca, koja je ovaj put odigrala bolju utakmicu od nas. Jedili su 30-29 i na kraju ispada da su više željeli tu pobjedu nego naši igrači koji su opet imali previše tehničkih pogrešaka da bi protiv ovakve ekipe došli do pobjede. Teško je, sad nakon 3 kola imamo 3 poraza. Iduće kolo dolazi Đurđenovac, vidjet ćemo, probat ćemo se tu vaditi, ali ovakvim načinom vrlo teško će biti u prvenstvu. Hvala.